Jadi semua lima di Amua kami yang udah nabetek di ulah Tarongiro kereta kita. Jadi mau berak kami di Hararomunahon dos bawon di dokon Makarwani mana madokon Makamoleateho mana syukuran alani atau kita mulai dengan majolora syukuran nami jalu anusia mote partikan di pasapa atau mata Raja Manukun mulai mari tu hatta mulai mari kita sarupna jadi songonima tu ama udah nami do ina udah nami apu sesar di bawa muda tu hami BPH Nasugodan asa mar sipanganon di sekretariat jadi dengar tu syukur nami arong dohatan itu tua jolo inunung asa inang dangin nak jolo sukun asa nyalang jadi perlu do syukurun amang udah inang udah aharo tujuan muna tu di namar sipanganok kita mau sipanganok kamu apalah di Bornginon partikeno pila sama tua amang udah inang udah mulai tema di hamu amang tua syukur kamu harono nami lasma rohanami di sini nama karwani mahami di hamu amang tua nami do amang udah nami Yara ipas-pas do hami salubna di pertikian na lewat marulau kita di Murah Pasugi. Jalani do harono nami nalamak karwani manang mentuk oleh di tobat tadi bata. Di tangan nguna amang tua do amang udah boy hami mula tu Murah Pasugi balik musik tu pasar hanon. Alain nora nami amang tua ang nora so dal ulu di udah panggilan nama udah asa juga masih panganan mahita di mana lihat na ulima amang udah buawa na ring tu na pinasa una pare dikion ima songon dokon ni amata guru nakani guru ta bawa acara tersadarion ima acara makarwani ima acara syukuran di namuda tutu amang udah do inang udah sian bona pasogit di nama rudau kita di minggu-minggu salpu jadi alani tapuji maduhata ala marlasin roh harus ditutu apalah dikion jadi sesuai do pangidua muna jolo marsi panganon buat pendapat ta ya jadi alhamdulillah bos panganon sakau mah batangnya ngate mulai tema amang tua ang dihita koparan ni kita sedih aja ala ibarat kita mau bertanya pinasama tu amang tua ni wes tua pinasama Coba saya katakan apa yang mereka 12 niro haru kami Tuhan didengan di basam natoktong permuru-muru mengaramoti majagayhan titik masih kopa kurang-kurang pengarahuna walaupun songono penabuh patu pahami saya kurang mapinasuna jom mahita laos marsi pangan BPH mah juro mau lihat matutu di hita saluhukna hita namarha marangi poparan do putar raja silai sabungan nunga tungtu sahat tu ta tu bagason tu bagas namar sangap namar tuaon jalan nunga hudul hita tutu di kursi nahot sikatnya matiar mau tutu di hita saluhukna jalan nunga busur hita mangan idahalas agat hita marlopat jut sebu uas do minumai si tiu asa adong do hatanina tua madokon pining siad dairin na napurat siad nakola si panganon na pinasaha munay si pasihar mayat tong tupanaili si paniak koli-holi jala si paulak ko sa loja asa tadiang masyad robeyanin na bait yang nisopo horas mahamuna amang tua nami do inang tua nami na mga alian siyang songoni man ang kami sa luhut na namadjalo
alai bakona doi songon ni dok dina tua sadesi ke inna tubukulan di sopo patut do hami manise ala hurang takas huboto hami alani i sa dia malakakna dia maunokna dia mahatana dia manani do ni hatan si panganon na binuan ni amang tua nami do tinang tua nami tu adupan nami saluhupna hitana marka marangi asa takas mahamusu bulun nami marbua butima mau liate mari hamu amang udah disuku-suku muna dihami kami nama marangi peparan putta sinomor turu di raja dituma ate manduk mulai ate tu amat tading padingkan bahasa alanya hasil tolong erohana itu bu hita marpungu di son di sekretariat taraon langsung ni hami sedira aja nama dokon mulu hatani itu nama dokon manduk mulai ate tu amat tadi bata itu nana perjulu manung hata nama dokon makarwani mahami amang udah ala di area na salpu amang udah nami do inang udah nami mulat tu pona basugit ima na pasatun adat nobar tu adat ni ala batak memang ngati punya ni rencana hono ala ala ni ko bisa polisia gaya binat torsedama di Padupa itu tanggal 10 bitui jadi irorain doron kami amang udah dokon dia roronami mulu hata si panganut do amang udah panggabian parhorazat do butima mauliate madi kamu su nami nungatung takas tutu itarias sokamuna taringot hata ni si panganut panggabian parhorazat do tutu asi maruhani amat tadi bata salu nama hita tutu hita nama marangi paparan yoputa raja silai sabunga siwalu turpuk lia gabi lia horas alai adong do hatannya tutu amat dokon martapuk bulung si hupi kinna margota bulung ni debban asa marakuk duna uli mardongan duna dikkan alani asa haru takas ma pabuhamu hatani panggabi parhorasani amang tua butima mau lihat mari hamu amang udah jadi hata panggabian parhorasan iman medok mau lihat itu amat tadi bata alanya si dor tolong irohanai bui amang udah nami do inang udah nami mula tu berapa sugit mangudahun adat naso maralo tu putta si jol itu naso maralo tu amat tadi bata dohot madok moliate hita sedarion saat nasida di Parseraron apalagi di sekretariat tahun imara hatanuli hatanaring gani pindangi dua hami sak kamu amang udah nami amang tua nami madok moliate to amat tadi bata imara son recara nami mangidu hami sak kamu amang tua nami amang udah nami alani lasiru hatta to amat tadi bata butimara amang udah butima molate jadi mau lihat mah tutu di tan marhamarangin nunga pala takas beta bigi ima di buah-buah ni hasuhuton di las mirohana sida dina minggu na salpu rapak dohita sisa datangiak kita sian bagason pabor haton nasida alani i roma nasida tutu songon madok mau liate madok ucapan syukur tuamat tadi bata alani huilala asa denggam mahita marsitari para kata jadi hobbartusi songon nawadong nakin di Papua amat ketua bidang adat bah huilala ba parjolo ma songon nedoknya amat ketua bidang adat nakin sian gijang ma parjolo sian sialoho songon dido ati emang ido nauli patikiano rupa satam ma tuamu las marjojor man nomu se tutoro Moliate ma dihita saluhutna poparan silai sabungan siwalu turupuk na morjatu silai na bulak Moliate ma tutu di debata Jahoba di perjumpatan berkesedarion
Tanggung terlebih di hamu suhut nami, anggidoli nami, sonti. Ngalas roha, mardalan adat nagok di huta bona pasogi. Di halas roha munai kami pe doh malas ni roha. Doh si panganon na idok ni depata pamurnas matu daging saudara matu boy. Pasidok panili sepanjang maliholi di ta saluhna. Imahata nami siakangan loho raja Butima. Horas majalah gabe, gawe majalah horas, mau lihat ma di Tuhan. Nang mau lihat ma apala di parpungwata, ima parpunguan ya puta, Raja Silai Sabungan, siwalu turpuk namar hojaan tu Silai Bulak. Nang songoni ma dihamu, tarlobi, dia mengudah nami, songon hasuhuton apala di obbason. Tak kasih tutu di boto hami, apala di bulan-bulan nasalpu marpangi dua do halak bapai asa di paporhat punguat tak perdalanan ni amang udah nami dan udah nami tu berpasogit namar sakap matutua di hati hai neng majalo adat nagok pasaton adat nagok hobar tu habata hotta di salani tamas itu tur madok mau lihat di hitai si nunga tutu sipul dengan mardalan ulaun naung tapatupai jala tolhas samu sahatu parserahanon tung sohurang manangaha tamas itu turo marroha mauliate hita saluhuna didingkan basani Tuhan diobasot tutu songot tamyang nami hahana anggimu sayang giat matutu marhiti akaulaun nang pinatupamu tapatupa saluhuna makorho pasu-pasu may terlobi di tonga-tongani keluarga ni amang udah nami nang saluhu di tonga-tongani keluarga popara Silai Sabungan suwalut turpuk namar hojaha Silai Lana Bulak nunga tutu amang udah marsipanganon kita marlupat zuhud sayang dia matutu pamurnas si panganon ni tu daging jalan nunga tutu minum air si tio-tio saya si matutu rohani Tuhan makorho pasu-pasu masaluhuna si pangano si numon naung pinasah ni amang uda di tonga-tonga ni hita saluhuna na mardongat tubuh otu iso sadia na boy tarpasah tami hatamat mauliate hata gabe-gabe sian dongat tubuna hanggimuna amat tade batama saluhuna manggohi pinasuna mauliate ma mauliate ma di Tuhan mauliate ma di hita saluhuna. Jadi apalah di Bornginon penguluh hita di son penopar ni Silai Sabungan suwalu turpuk amar bajaun tu Silala Hina Bolak jala tong-tong do hita diramoti Tuhan boy hita tolhas tu sekretariat tahun di bagasan hahi pason nang las niroha jadi ido tutu tu abang niba do kakak niba di hasuhuton perjolo sahali mulai hati kita Tuhan nunga tutu merdalan ada nagok nai pasar tamu tu hula-hulat ta di bona pasogit jala sehat dohamu mulak tu bona pasogit merdalan ulaun dengan di bagasan las niroha jala tolhas museng hamu mulak tu tanah perserakonon di bagasan las niroha jadi ido tutu tombang udani tua abang niba dohot kakak niba nak kaning nunga di bajagar hamu di son nak kasih siwalu turpuk mangan idah nalas dohot minum maik si tio-tio aku ni juhud nadi sedia humuna tama matutu kami madok mauliate di si sayang gia matutu amatta di bata namang alian hahi pason nang las niroha jala gabe-gabean di keluarga niala abang dok kakak tujulan darion buti masyak kami ba mauliate ma horas jadi mauliate matutu di tuhatta mauliate manang di parpumuatta las niroha do hita memang saluhna ima dinang saut
sakap niya abang doho takang napasahat subban niya data tu hula-hulata tu tulangta Raja Manurung. Memang molo ni parrohaho sa sitong nga sipata au molo hurimangis sipata songon eduk niya bangon memang abang bonaha suhuton sa iniulahu na adat tapi bedang maradat dupein na ba memang sebetulnya sada si pikiran do memang inian alai marhite husia lima abang ba mauliate matutu di Tuhan di pasau do sakap ni abang dangadong be songon rasa molo kami duk simalungun dang songon na adong be rasa gobir rasa biar be maradok pun hula-hulai do tulang tak alani mauliate matong-tong tadok tu amat tadi bata suang songoni do nang kita saluhu na namarha marangi sisa datangi yang do hita jalal hami pe dipakilala ho kami doi alai nunga sa bisa luhupna akasinakap ni rohamuna hami piatong akahaming hahaang dimuna bato do hami tong marlas ni roha basa yang gia matutu marhite si panganon na pinasa munaya sa martinange matutu amat tadi bata sai pasau ma akasinakap ni rohamuna ahana di bagasar rohamuna sai ditabay matong-tong kasehaton di hamuna asa peng-peng mahamu sa rumah tua sahat na patugu-tugu pahoppu tong-tong di bagasa kasehaton do di bagasan las ni roha marhurang lubi abang hata sianau ba sayang gia ma saluhukna akka hata na ulina denggan na pinasahat ni hami saluhukna na marka marangi say ditangiho na matta di batamay di pasu-pasu may hot mayatong buwanamu tutongan ni jabu songani mahata sian nau sian marga pitubatu pasa ma partikyanon tu amat itu tutu jadi mauliate ma di parpunguatta di gokon do jojo muna amang udah nami nasongon hasuhuton sa paparan ng puta Raja Silay Sabungan siolo turpok sinomor tulu sudi Raja lasdo rohanami di gokon do jojo muna di bagasan Bornginon di sekretariat tahun ala 3 minggu nasalpu memang di Pabuha Hamudo di sekretariat tahun na adong rencanamu ning mula tu bona ni pasugit ima nanang manggarar adat tu hula-hulat ta tulak ta Raja Manurung jala di bawah munai las duya dorohanami donga tubuh muna hahanggimu jala tabuat do di bagasat tangiang parbohakmu sa sekretariaton ditikii jala mauliate matu itu hatta kuberek kami do ulau ni di mana ni pasugit marhite na ikiripamu di weata ulau ni mardalat do di bagasan nadenggan las roha jala sian hula-hulat tapi tulak ta Raja Manurung pe nasine pe marlas ni roha do ima diharoromu amang udah nami do inang udah nami jala dilas ni roha ni nasidei tarida do satu parromu tu punguata tu sekretariata di ingananon las di wok kamu si panganon natabu do si inuhon ay si tiu ba hami petong amang udah inang udah hita na marangi tung macelas do rohanami majakon jo gokod jo muna jala di somma hita nuaing ngapungu paparan na puta Raja Silay Sabungan siwalo turpuk rak martaniak kita madok mauliate tutu hatta jadi mauliate mata dok tutu hatta ala hipas do kamu di perdalaran songoni nang ulaut tepe di bone di pasugi pe mardala do di bagasan adenggan rak marsi dopakat do tulahulat tulak ta Raja Manurung las saluhutna ulau ni danganong nahurang las muse mula kamu tu pasrahanon
tong di bagasak kay pason jala di pataridaw kamudo tuhita na marhamanggi kapare na puta raja sila musulungan si walu turpuk na marhaw jatu sila lahi na bulak na marhite-hite marsipanganok kita di sekretariat tol. Alani tama may tamad muliate tutuhatta. Saya di pasu-pasu Tuhan mak. Amang muda, do tidak muda, keluarga. Saya marudur mahu tu dulu tuluruan rapak-rapak. Jala tong ma di pasu-pasu Tuhan. Ape nang sinita ni rohamu tu hari-hari na manghiut. Saya di pasal tuhatta mak. Di sialani siap kami ba mauliate mak idok kon hubasat kami tuhamu hasuton nami amang udah inang muda di salhuna papena muna nauli na dinggan di ulat tu di bagasab borngenon saya itu hatta ma nama masuk botima atas yang kami mauliate mak jadi pinasak ma tu BPH ta pengurus ni pungata asa hamu ma nakasikopon botima. Terpaksa jong-jong ate panasya ngajong-jong kon jong-jong bagi dua. Jadi na berjolo tamado kita tutu madok maulate tu hatta parde ngabasai ala pangramotionna dilihat di tahi pason boy marpungu di sekretariat ton di bagasar lasni roha. Na berdua hon maulate mau pasahat kami tu kita saru na maranggi di gokodo jojo nami itu nakaninga melalui grup omma dia kehadirata matsaringgan matsauli bu ita saudurat itu apala ditikyon jadi songonima di amang udah nami nunga taruli hami itu si panganon na pinasa muna tu hami imason makamodate tu hatta di akka tangyang ta boy tutu mardalan akka ulauta di minggu salpu jadi asa bagot namar halto mena digata di rowean horas mahami namangaton tutabba nama di hamu namangalean jadi songoni ma amang udah inang udah mau lihat ma taruh tutu hatta dia ka rancanata talumui matutu rancane amang uda do inang uda di nama anggaran adat hita tutu tu ulat tulang taman urung boy mardalan do denggan jala di bagasan las nirowa inilah perlu si hal solta jalan apa dua tutu boy hipasa mulak songoni nang boy pajupak kita musek tu persarahanon jadi sudah ini ala dengan di bahasa itu hatta deh marupok kita selalu nak jadi yang giat matu tu lam di pas-pas tu hamma ala amang udakku do inang udakku tarungu di lema tu hai pas di hamuna asa butu tu hita boy tujuan neron turuan lao madelaton akka kegiatan ta tarungu bilaka di paradaton ate amang udate jala inang udah be tetap madukung abang udah teh sataba semangat tambah sehat jadi songoni mah na boy pasatami bapak udah inang udah di nama lebih kurang tuh di pakatayon nami kami itu magido maaf Tuhan ma na masuk kita salukna butima ini wal positif kota tu indah sampai nawalu ate atau nang ringgan nang di pasatami asa apu hamu makot martongan jabu pertikan di pasata itu hamu olah tema di hamu amang tua di partikian na lemuna tu hami mang itu partikian ma samar satu rak kami ise mahami nalau mandok mau lihat tu hamu na amang udah nami doh amang tua nami di hita parang puta si nomor tulu sedi raja jong mai hita namang apu adi dan tersorong marahin naruakku pangaturat tah Andora so tu amang udah do inang udah pusara ma namang apu sak kita di pak kita sama ya
Mau lihat ma parjolo tadok tua mata nomor 2 di bata ala dengan di basana bohi tapungu di bagason apalah di tikyon merbosir may di amanami inanami namulak tubo ng pasugit pasahaton ada nako tu hula-hulat ta nadong di bona pasugit sudine alani tangyang muna do amang boy merdalan dengan ulaw ni apalagi ke Roma tu ama inanami lau pasahaton silas ni rohana bahwa tuhita namar hamarangi paparannya putar raja sila sabungan si wali terpuk namar hawajah tu sila na ulak madok mauliate tuhita na adong di provinsi Bantenon songon hatan ni situ madhon nam jumani 10 pitu minit jumani 10 alu hatan nauli hatan dengan na pinasah munai tu amanami apala di tikyon buanon nami mai itu tu martongani yew asalamak main nesili juang lemak sobina buan tung tu dia pehamu ha dorinami anggi dorinami mengalak kadisi mahmu dapat persaulian asaya me sita batu ma perling boras ni spiritodi amat tadi batalo nomor 2 sudah mahita saluhut na paparan dia putar raja silesa bukan si wali tepuk di Ramoti sahat sahan solo sahat matuboten nunga hupasatami hata pengapun sian hami nomor 2 tubuh dope asing dope sian hasuhuton saya sahat mahita tu parhorasan sahat tu panggabian butima saunari pinasa ma tu hasuhuton mau lihat ma tu pasatro nami di punguata di bagasa budarion ima punguata peparannya puta raja silai sabungan namar haujahat tu sila nabulak ima namar punghita di sekretariat tahun di bagasa budarion di hari nahuli dan rengganon jala rohami madapat kamu mangulakon songon na madokon dengan ulau ni songon na pabuahon barita siap bana pasogit na dengan ulau ni alat makilala rohami di bawah tamu rohami di bagasa tangyangmu dohot akasilas ni rohamu alani tama rohami madok muliate tuhamu amang udakku doh amang tuaku songon ni akal pengurus doh akal bidang adat BPH anggia matutu pungat tahun 7 lan narion lamu tu renggana lamu tu kompakna lamu tu sadana mahita di punguata di sekretariat tahun terutama di provinsi Banten seunang madong akka abad-abad namang kanggu hita saydaw ma akka sidaw-daw jono ma akka silas ni roha jadi memang denggado ulau ni tanggal 10 dulu Juni borha tahu tanggal 10 lalu ulau ni tanggal 10 lalu ni mardala dengan dak kurang menengah dangadong nama rungut-ungut sudah merlas ni roha i alani akatang yang mude dohot pasu-pasu ya tuhatta nunga jalo hami akatang yang mu nunga jalo hami pasu-pasu ya tuhatta dengan jala merdalan boy terlaksana sakat ni rohanami nong deleng irancana kami dang terlaksana bah mau lihat teman tutu lelengin na dang pinatami mana atau pinatang na diaduna mudah-mudahan ma diakka keterlambatanon adong napinay mana akan nauli akan adenggan terlumui ma dihami na 2 dia manang dihami keluarga upakiriser asa dung 10 ulau non sayang mama tabba-tabba pasu-pasu itu hatta pasu-pasu ma akayanakon saya dapat rokak ma akar dana nami asa boy itu tu lamu martabat balas ni roha dihami terlumui ma di punguata pupungan raja sila sabungan siwalu turpuk
nadong di provinsi Banten. Jadi di haro nami di basa Boreon holan pasaton hata mole atero di hamu saya tua tama saya sen tu hata ma balos ni aka nauli dot akan naringgan do di akatang yang mu balos ni tuhamu tua mangudaku do tua mang tuaku song-song ni do tua ka pangurus nang marloja-loja mangurus aka hita di pungat tahun anggia matutu loja bunai tarida denggap pungat tahun tujuan marsada hita di punguata di bereng akka marga-marga na lain terlalu ma hala provinsi Banten. Jadi di son nonok ma mau lihat ma di hamu di bagasa budaya ope tu kolas soni pe na boi hu basa hatami hu para dehami hu patu pahami marado po kamu walas marhamu amang udado amang tua ba marbo habehenam hamu ide pe harwa manang na ide pe na binoto manang na ide pe na tupa ba saya anggia majulan narion saya tabba mak pasu-pasu asa boi akan udengkan akan tabu akan balgas yani muse pasa pamasauta di sekretariat tahun di Punguata terlemu ma di Punguata provinsi Banten. Jadi mau lihat ma di hamu pasatami jadi nunga naking nunga di pasatamu aka hatamu di hanau naringgan ba apu ma itu tu si maju nami tu para nami gawe tu kok mai diladi suru na golap na laho pakai nami madalani ngolu-ngolu nami di par rumah tangga nami tu jalan narion. Jadi bahasa ngoniro ni situ atu ama honon cuma ni 10 bitu menna tu cuma 10 lalu hatana uli hatana renggan nang pinasa mutu hami siapa nami martong atau ngajabu tertuin na duhur tioin na lote hatana uli hatana renggan nang pinasatmu sayunang mabuba unang mose saat solu saat botean toho di rodang di bulan nunga saat hatana uli hatana renggan di acara tadi buat sabadarion saya saat mahita tu persorasan tu pangkabian jala di pas-pasu Tuhan butima hatana uli bolang dia munau persangai pihami amang tua nami amang uda nami songonima pangapun nami di hamuna bapina sama saya tutup di bagai tangyang merate mak jadi mau lihat mah di kita salutna mulai dipayuti acara tahun singkat padat jala bermakna sada sitiru do aka acara sohonon angiro di salutna aka siulau di paradaton agak biada ay kesepakatan deh. Jadi hima tutu malihat mah itu hatta malihat nang di kita salutna paparan ya putra raja silesa bunga sulu turpuk namar hau jahat tu silelahina bulak terlumubi di amang uda nami opu kreser do inang uda nami nang sipul ulat tadi bona pasogit di minggu-minggu nang salpu jadi ipola ni perpunguat tadi baga sambornginon tamado kita madok molate tutukan imas one surat ni Amos pidu 5 ayat 4 songono manidok ay songonod do hatani Jehovah tu pinopar ni Israel lului hamuma ahu asa mangolu hamuna. Jadi hatani si Amos tu bangsa Israel di hati-hati sakak manuaing tu kita pinopar ni oputa raja sile sabungan sabu turpuk lului hamuma ahu asa mangolu hamu. Ido hatani Jehovah marhita na sinurat ni si Amos nang sakat tuhita de pala di tikion perjolo mahita mangalului amat tadi bata asa mangulu kita na idok na disi tu amang uda nami inang uda nami tutu nungalas roha dijakon tulangta hula-hulatta di nama pasahaton sobani adat sobani uhum di minggu nang salpu talului ma Jehovah asa mangulu kita ai ido badan ni debata asa hita jonok tu debata mangalului ibana asa di pasu-pasu kita nang hita salukutna terlumubi di amang uda nami do indang uda nami margogo mahamu manguda do inang uda nami di pasu-pasu tukam mahita saluhutna akahata nauli hatana dinggan di pasaut amat tadi batai mai tu hita saluhut paparan putar raja silai sabungan terlumubi di amang uda nami do indang uda nami
Isalani ta tutup ma perpungata terjulu mahita maredes yang nomor sia. Puji holong ni rohamu nomor sia. Puji holong ni rohamu o Tuhan Yesus Rajaki. Puji holong ni rohamu o Tuhan Yesus Rajaki. Tuho huleho matodiku ai ido pinang idomi. Tuho hulehon matondiku aido pinang idomi. Huha lupa koma diriku mamikir holong ni rohamu. Huha lupa hon madiriku mamikir holong ni rohamu. Tapasada merta-mertang yang magita. O debata Jakoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang amang perdingkan bahasa hupasat hami maparpungan namot tuho asa homa namang gonggomi hami marhite to dim to di perbadia asa dinalah mulak pendok kami litukan sian ingan non tokto marajai perdalanan nami saat kami di bagasan bibi di bagasan hangi pasok do las ni roka mau lihat yang perdingkan bahasa jubolo ma orasi hami sedu sa pangaleson nami asa tama hami gabe habaoran ni pasum hupuji pasang apa yang memalai Tuhan mengasahkan kornya anak Tuhan Yesus Kristus si hokop hami mau lihat yang madiho Tuhan amin.